Pini laso video along nanglitum aphan nangkethan ponji labangke non Karbi Anglong pen Grade 4 avoreng avarsai kapeklang pon do, laso Grade 4 avoreng avarsai aputhak si nanglitum aphan laso video along angton pen mate details alam nanglitum aphan nangthan pachini pon ikpo. Nanglitum laso YouTube channel along jongsi nangkahumri milang pulote kachinghon pen subscribe iknon. Tangte non pathek pen la Grade 4 avoreng avarsai aputhak le lang pon lonang lapen chethan pon lonang. Tangte puthot dak Grade 4 avoreng avarsai aputhak chethan pon lonang. La Grade 4 avoreng avarsai kapeklang pon labangke screen along nanglitum dak thek pon long ikji. Office of the Inspector of School, Karbi Anglong District Circle, Diphu ahin pensi paklang pon iklo. Lapen laso avoreng avarsai aphan jongsi nanglitum jokdun ikji pulote nanglitum standard form labangke ka-fill up nangji kenangsot lo, lapen nanglitum educational certificate nang ikpo, lapen mark sheet, lapen angton a-documents nangpo, lapen two copies of recent passport size photo lata nang ikpo, lapen documents tin along sitame nanglitum xerox copy along nanglitum amen chetokdun nangpo, mate self attested nang ikpo, lapen koloso post si jokdun, kejokji ma a-post amen sitame mention nangpo, lapen a-post abang dak ke-ong-o kali, Grade 4 a-post anchot. Lapen dak elementary EM, diya iktha, elementary ME school department ahin pensi laso avoreng avarsai abang paklang ponlo, lapen dak School of Education under the Karbi Anglong Autonomous Council, Diphu. Lapen a-post labangke Grade 4 a-post lo, nanglitum dak thek pon long ikpo, lapen salary nanglitum 12,000 pen chenglok 52,000 an nanglitum long pon ikji, lapen grant pay dak dothulang, 3,900 an nanglitum long pon ikpo, lapen total number of post labangke dak six an do. Lasi ning kehang abangphu abangphi atum nanglitum jongsi jokdun ikji pulote nanglitum prapjin pen jokdun iknon. Laso avoreng avarsai aphan kacharli angdeng kenangji labangke HSLC pass nangpo, lapen kaprek abang dak nangnelo, lapen HSLC pass nang ta chok. Lapen dak terms and condition kipi pon dothulang, laso avoreng avarsai aphan kejokji aphan arta labangke 18 pen akekom kalidet nangpo, lapen 40 pen ake-ong kalidet nangpo. General atum aphan dak 43 years, lapen OBC, MOBC atum aphan 45, lapen SC, ST atum a-candidate atum aphan 42. Lapen lason thakthak si dak ex-serviceman atum aphan 50 years an dak age relation abang pipon iklo. Lapen the SC, ST, OBC, MOBC candidates will submit caste certificate along with the application. Application alogot nanglitum kipidun nangji labangke caste certificate kipidun nangji kenangsot lo. Lapen ketok pon dothulang, incomplete application shall will be summarily rejected on the spot. Lasi choklimle pulote application kipidun choklimle pulote hadak masi nanglitum application labangke reject ikpo puta dak tok ponlo. Lapen laso avoreng avarsai aphan ka-apply last date labangke dak 28 June, laso chiklo 28 June 2024 si last date lo. Laso aphrang aphrang nanglitum jongsi jokdun ikji pulote prapjin pen nanglitum jokdun iknon. Lapen puthot dak ketok pon dothulang, application received either by the post or by hand after the last date submission, the application will not accepted under. Lasi lason dak ketok pon, dak a-date pen kipi pen 28 June lapen jongsi laso aphrang aphrang jongsi nanglitum jokdun thekthedet pulote laso a-date pardet labangke post pen non lapen ari longle hodai damkok sitame alanglitum accept ponpelo pusi dak ketok pon. Lapen the candidate of general, OBC, MOBC, ST, SC must submit voter ID for residential proof, mate residential proof aphan voter ID labangke general atum sitame pinangpo, OBC, MOBC atum sitame pinangpo, SC, ST candidate atum sitame pinangpo. Lapen number 7 along ketok pon dothulang, up to date employment exchange registration certificate will be enclosed along with the application. Mate up to date kakuri tang, re-registration kakuri tang employment exchange si application alogot pidun nangpo, mate application along nanglitum pabondun ik nangpo. Jo lason lo, lasi nanglitum jongsi ning hanghang atum Grade 4 avoreng avarsai jongsi klemdunji pulote prapjin pen klemdun iknon. Salary sita dak me-iksen 12,000 pen kecheng pen 52,000 an nanglitum longpon ikpo, a-post vacancy six an do. Lasi laso video nanglitum ko-an ma share un share iknon. Karbi Anglong arat sitame palang-ik nang lapen pachini-ik nang, lasonson a-video mate lasonson update nanglitum kelang longverji aphan laso YouTube channel labangke nanglitum subscribe-iknon lapen bell arjan theklongji, latest update kelongji aphan bell arjan along sitame nanglitum berpon-ikdetnon. Lasi pini la grade 4 avoreng avarsai nangkethan ponji labangke neli la-anchotlo. Lasi dome thakme kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom. To change your